Joybim, jotono khulumkha, tai ano o social platform no jotono lamsogo. Tini ni je topic gangkai Chwng Tiprasa society tan bagasa tola kwlwk. Okay, according to me. Means o jaga jesa kok na ba joto opinion ama bibhag na ani. Okay? Engka an opinion be keu jaga yang dong khain comment khai di comment khai sadi. Tan ba kang sina nang ang mo chungu norong ni. Plus takai sa kan bana idea di. Ang sajung joto kisu sanamai maya. Norok comment khai idea rakhang kai aw bela kana helpful ngai. Okay? According to me ba ani mote Chwng Tiprasa society tan bagi tola kwlwk. Okay? Ani mote ke aboni tinta reason. Okay? Tinta reason. First, Chwng financial, belakan weak. Second, Chwng sini laibuma na sinia. Third, Chwng sini je rights ba constitution of India. Chwng abono poriya, Chwng abono sia. Tan bagai. First engka Chwng sini je financial Chwng strong khaimanya. Reason tamo. Tini nukjago Chwng financial importance relia. Chwng belai alcohol, drug addicted. Ba ama haike kabangma Chwng baje samungo gorongkha. Gorongman bagai tangkha Chwng terka financial weak wngkha. Ang saimano je kono jati ba je kono community saka kanan thangke education belai important. But education bo hanya no maya nang. Education ni bagai nang kaham ke education ba educate wngna bagai khe financial nang. That means tawa sini first Chwng financial support nangw. Tinin dino Chwng nugo tamo sini je 90% youth financial less. Chwng financial nangw. O financial karin bagai Chwng tintam khaijak. Lama Chwng nugo masaya manangya. Apon bagai Chwng bujago tokjago bwthar jago rang puisa ganang rok bai. Okay? Second ke Chwng sini laibuma sia. Dr. Babasaheb Ambedkar kokai sai kalangkha tamo. Je jati ba je dopha nijini society ni hayakai sini je laibuma nijini laibuma siyakai o je dopha ba omaha je borok ba a society kono somay saka kasaya. Abo 100% true. Tan bagi kai nang nijin nadi. Okay? Nini destination no nang saisi maya hangka nang bojaga thangnai. Once nadi. Nini destination no nang sisi siyakai nang bojaga thang stop ngai nang bojaga thang bathangna. That means bathang maya. That means tamba Chwng sin laibuma no sina nango. An laibuma no sikang ke se ang ani dopha na hamjangnai. Ani dopha ni ani bwkha ani dopha no hamjangma khainai. Ani dopha ni bagi hamjangma khainai. Ani society ni bagi khainai. Ani Tiprasa brothers, sisters, mothers, father borok bagi hamjangma khainai. Hamjangma khaikang ke Chwng sini society community ni Chwng kwrak khaimanai. Ngan bwkha hamjangma sikli khang sound bai samung khaina ba. Okay? Amon bagai ang non thani request khayo. Please. Noro jotono sini laibuma no sidi. Plus ang tekaisa norong no announce khainai tamo hingkangkai ang norong jotoni bagainya ang kaisa platform haike ani o social platform no use khainai. Ang o jaga kwbangma je sini highly intellectual ba jara talented sini laibuma rok sinai amtui hai borok tei ang talk show sanamnai. Okay, a talk show sanamai ang sini je Tiprasa society ni kwbangma gorongjak je jongjal birman amorok tei discuss khainai. Plus o jongjal ni theke Chwng baike saka kasanai. Ba Chwng o jongjal no khibui baike Chwng success wngnai amorok teibo discuss khainai. Amorok bagui ang platform o platform kwbangma borok no list khaijak borok no ang invite khainai borok bai norok no ang kwrwng rwnai borok no jaga kwrwngui norok jotono naimanai norok jotono sinai je Chwng tam khaiman. Okay, na kaisa hingkang kai chintamo constitution of India. Chwng sini rights no sia. Sini rights no Chwng siani bagui Chwng tini sini manthai manya. Sini musukmani Chwng khalai manya. Nang tin nadi. Agartala thangkha hangkai. Sini Tiprasa rokni boro shopping mall lo tongna kwrwi. Boro nini kono factory tong kwrwi.
kotor re chum dukan de tong kwrwi tan bagwi tamo Tiprasa rok khaya ma rok khaimaya diba tinin salo onek Tiprasa rang puisa jak bwlai tan bai khaimaya rights जों sini rights hiya hain bagwi जों sep naimaya recently kwbangma government job ni post o जों sini Tiprasa rok sini rights ni according जों jesak manthai जों manya post okay ni rights no nung siya hangkai nung bai kamana sa nung kaisa jaga thangi samwng tangi kha samwng tangman pore ni salary bwsuk nung amo si saimaya hangkai nung bai fight khainai padano kom rijak ba kisi sar jaka ka nung saimani diba maya ka amon bagai ni na request khayo जों norok je suk mansak daktai ani je upcoming generation norok thani request norok o tinta no follow khaji constitution of India ba Bharat ni সংবিধান second hangkai sini history laibuma tei hingke financial o tinta belai khain important financial week ni bagai जों sini laibuma o जों focus khaimaya constitution of India o जों focus khaimaya oro focus khaimaya bagai जों sini rights जों saimaya sini Tiprasa society no जों hamjkya haksalo thango okay hingke norok thalan mo belai khain request please come forward amon bagai जों tin tam nokjar nogui naidi lama pati जों bwthar jago tokjago satokjago masaya manangya okay norok abono sidi abono siwi saka kasadi financial o trek khai norok bajadi tan bagui hingke income to nang bwlai जों income sara जों bai rang naba tini nogui tongna norok jotono je income kwrwi hingke sini value bwsuk value fan kwrwi that means somoya je nini ekabarin value kwrwi tongo but sini je modern generation hingke income no naisi value ro trek khai nungbo income khainani swrungdi hotsakai de जों income khaimaya time nango obviously time nadi okay norok thanani request financial freedom wngna ni chaidodi laibuma no sidi sini je constitution amono sidi amono sikha जों strong nai plus tebo kwbangma policy जों khlaijaka kwbangma society ni borok bai kwbangma nijini society ni borok bai bo जों thwngjaka politics ni politics rok bai bo जों politician rok bai bo thwngjaka amo rok no tebo discuss khainai ang plus sini upcoming planning tamungna nang amo rok no tebo ang discuss khainai plus jodi no samung nang hangkai amo rok no tui kaham khe discuss khaiye जों kaham khe saimannani bagui sini je Tiprasa jara hai field o long years romoi samung khai tong plus vision tong amtwui hai borok no ang request khainai borok ni khuk ni theke bo जों khranai tini bagui chwngno joy bhim jotono hambai।